Demandavan le monde, sabes que mancava de monde en America, mai en Anglatèrra. D'aicí, i son estats amont. I anavan, e voilà, manjavan. Vos i caliá anar, vos? E aviam pas las adreças de canard, ara an totas las adreças de tot. Tot le monde es content. Oh. Vos èra calgut anar, vos, en America? Eh? Perqué i ètz pas anat? Ieu? Oh, oh, oh. M'aurián pres, m'aurián pres. I a le bèl-fraire de Salsà, le bèl-fraire de Salsà, i es anat en America. I es estat. Es tornat? Ieu pas ara. Oh, oh, i a un pauc qu'es mòrt. Mès mòrt en America o aicí? Oh, es mòrt aicí. O es tornat? Oh, es tornat. Tornèc, tornèc, aviá 40 o 45 ans. Tornèc. I anguèc que per trabalhar? I anguèc per trabalhar. Deu ganhar d'argent, amont, eh? Oh, ganhava d'argent. Monde que sabián pas legir, ni parlar, ni escriure, ni parlar. E alavetz, e ben, quand saiá, me rapèli ieu que quand aviá, quand èra a Prolha aval, venguèc un mandat d'argent d'en America, 30 000 francs. 30 000 francs. Toquèc 30 000 francs, que i èra pas estat, mès i èra estat la familha, i èra estat, i èra estat, benlèu èra mòrt, ieu o sai pas. E alavetz, i èra estat, e ben, aqueles 30 000 francs i venguèron d'en America. Deviá far d'argent, aquò, 30 000 francs, eh? Oh, mas non vam parlar de 30 000 francs, eh? Parlar de 30 000 francs, eh?